Ơ ƀing ƀuôn sang hŏng ƀing găp. Hdră bruă knŭk kna kčah mtrŭn mđĭ kyar bruă dŭm mkra klei hdĭp mda ti krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă, krĭng čư̆ čhiăng, gưl thŭn 2021, 2025. Hlue ngă hdră kčah 1719 mơ̆ng Thủ tướng Chính phủ, hlăk jing leh sa hlăm dŭm êlan hdră prŏng mơ̆ng Đảng leh anăn knŭk kna. Bi êdah klei mđing dlăng jêč hmar hŏng dŭm krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă, krĭng dleh dlan. Hdră bruă hŏng lu hdră hlue ngă hliê, mâo djăp mta bruă kơ klei hdĭp mda mnuih ƀuôn sang krĭng dleh dlan. Krĭng čư̆ čhiăng đru mguôp mđĭ mlar ai tiê gĭr ktưn mơ̆ng mnuih mâo đru, čiăng kơ mnuih ƀuôn sang ktưn mđĭ kyar klei duah ƀơ̆ng, mđĭ ênoh ba wĭt, leh anăn hơĭt kjăp klei hdĭp mda. Knŏng adôk ƀiă hruê dơ̆ng, êma čô mnuih mơ̆ng gŏ êsei Amiêt Mơƀon Ha Kla Amiêt nanao dôk ti sang mrâo prŏng kjăp dliê 120 klăk prăk. Êdei 20 thŭn dôk guôn, klei hmăng mâo sa boh sang kđap hjan mgam mđiă mơ̆ng Amiêt Ha Kla ară anei jing leh klei sĭt. Mâo hĕ klei anei, anăn lĕ kyua ênoh prăk đru mơ̆ng hdră bruă knŭk kna kčah mtrŭn mđĭ kyar krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă leh anăn krĭng čư̆ čhiăng. Amâodah khăng iêu lĕ hdră bruă 1719 brei kơ mnuih ƀuôn sang krĭng tač kbưi, krĭng dleh knap. Bữa trước thì cũng là Êlâo adih sang tôl mtih mdhă jip jap snăk, ƀiădah mâo hdră bruă knŭk kna đru mkra sang dôk brei 50 klăk prăk kơ gŏ êsei, mguôp dơ̆ng 70 klăk prăk, snăn ară anei sang mkra ruê̆. Dôk dua tlâo hruê dơ̆ng mra đĭ dôk sang mrâo. Mni lač jăk kơ Đảng knŭk kna, dŭm gưl knơ̆ng bruă sang čư̆ êa mơ̆ng čar hlŏng kdriêk đru leh kơ gŏ êsei kâo. Anăp truh gĭr ktưn kriê dlăng kphê ngă bruă knuă. Cây cà phê giống như là làm vườn. Đối với những hộ nghèo mà đã có vướng các tiêu chí. Hŏng gŏ êsei ƀuôn knap adôk gun lu klei čuă čuăn kơ sang dôk wăl riêng gah, snăn hmei brei dŭm gŏ êsei akâo mŭt hlăm hdră bruă đru sang dôk mơ̆ng hdră bruă 1719, bi mâo đru mkra sang dôk kơ dŭm gŏ êsei hlue klei čuăn kơ sang dôk. Tiêu chí nghèo về nước sạch, vệ sinh môi trường thì chúng tôi cho hộ dân vay vốn vào cái vốn tín dụng chính sách. Hlăm wưng êgao, kyua ênoh prăk mơ̆ng hdră bruă 1719 mâo leh dŭm êbâo boh sang tlâo khăng đru mkra ti dŭm krĭng tač kbưi, krĭng dleh knap ti Tây Nguyên. Hơĭt kjăp anôk dôk, dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ dŭm êbâo boh gŏ êsei ƀuôn knap, jĕ knap, gŏ êsei mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Mơ̆ng anăn, ba klei đăo knang kơ mnuih ƀuôn sang, amâo brei hlei pô kdŭng ti tluôn mơ̆ng Đảng knŭk kna. Pioh mơ̆ng anăn hơĭt kjăp klei hdĭp leh anăn kƀĭn kơ bruă lŏ hma pla mjing mđĭ ênoh ba wĭt kơ gŏ êsei. Được Trung ương hỗ trợ ba chương trình mục tiêu quốc gia. Mâo Trung ương đru tlâo hdră bruă knŭk kna kčah mtrŭn, anăn lĕ hdră bruă mrâo ƀuôn knap, hdră bruă mđĭ kyar krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă leh anăn hdră bruă đru mkra ƀuôn sang mrâo. Kyua mơ̆ng ênoh prăk anăn, mbĭt hŏng klei mđing dlăng mơ̆ng čar, dŭm ênoh prăk jih jang mnuih bi đru mguôp mâo lu êdi, dŭm thŭn êgao, đru 300 gŏ êsei msir mkra sang ti rơč. Trong vài năm qua, chúng tôi có làm được hàng trăm ngôi nhà rồi. Hlue mbĭt hŏng đru mnuih ƀuôn sang hơĭt kjăp klei hdĭp, ênoh prăk mơ̆ng hdră bruă 1719 mâo knơ̆ng bruă sang čư̆ êa dŭm krĭng ti Tây Nguyên, đru mkra pưk sang lăn klông, đru êlưih jăk kơ mnuih ƀuôn sang găn êrô dŭ mdiăng mnơ̆ng mnuă. Msĕ kdrêč êlan dlông 3 kilômet mkrah anei. Êlâo adih, êlan lăn bi mluh truh wăl ƀuôn leh anăn lăn lŏ hma mnuih ƀuôn sang. Boh mnga mnuih ƀuôn sang mkra mjing knŏng dŭ hŏng ai tiê mnuih amâodah êdeh wăt jơ̆ng. Ară mă bruă suăi knap ƀiădah boh tŭ dưn ba wĭt ƀiă. Kyua phung kăp blei mjuai ênoh, truh ară anei djăp mta mâo klei mlih mdê. Trước đây á, cái đường này là đường mòn mà xe cộ không đi qua được. Êlâo adih êlan anei klông êrô hyŭt, êdeh êdâo amâo dưi nao, êbat jơ̆ng dleh mơh. Bruă dŭ mdiăng mnơ̆ng mnuih ƀuôn sang pla mjing knŏng gui klam ti mra, kyua amâo mâo êdeh dưi nao. Snăn ară anei mâo klei mđing dlăng mơ̆ng Đảng knŭk kna, mâo pŏk mpha êlan anei. Ară anei mnơ̆ng pla mjing mơ̆ng mnuih ƀuôn sang amâo mâo gui msĕ êlâo mdiăng hŏng êdeh. Bà con làm ra thì không còn là gui nữa, chỉ có chở xe trên xe thôi. Hdră bruă 1719 đru kơ dŭm krĭng dleh dlan ti Tây Nguyên mâo ngăn prăk prŏng hĭn, pia rŭ mkra mrâo leh anăn mkra wĭt dŭm êbâo kilômet êlan găn êrô krĭng lŏ hma krah lŏ. Mơ̆ng anăn, amâo djŏ knŏng đru mnuih ƀuôn sang ti krĭng tač kbưi, krĭng mnuih djuê ƀiă, găn êrô êlưih, jĕ giăm hŏng bruă blei mnia truh ti wăl krah să ƀuôn prŏng. Bi klei hdĭp mda mnuih ƀuôn sang ƀrư̆ đĭ, pưk sang lŏ ƀuôn ƀrư̆ hruê ƀrư̆ mlih mrâo doh siam hĭn. Từ khi mà chưa có cái đường này là thật sự đi là rất Mơ̆ng hlăk ka mâo êlan anei, bruă găn êrô dleh dlan snăk boh nik gơ̆ hlăm yan hjan kdlŭt kdlăt. Mơ̆ng leh mâo êlan hdră brei lăn mkra êlan, kâo ƀuh jăk êdi, êlan mtah doh siam, ară anei găn êrô êlưih hĭn. Mà đi lại rất chi là dễ dàng. Trước đây thì cái hệ thống cơ sở hạ tầng của địa phương thì cũng gặp rất nhiều khó khăn. Êlâo dih pưk sang êlan klông hlăm xã drei dlăng snăk, ƀuôn Êgơ dŭm kdrêč êlan krah lŭ, krĭng êlâo hma, knŏng êlan lăn, klông điêt, mnuih ƀuôn sang êrô dleh snăk. Bruă dŭm mdiăng mnơ̆ng snăn mnuih ƀuôn sang tŭ klam mdiăng hŏng êdei wa jơ̆ng. Êdei anei, hnêč mâo ênô prăk mơ̆ng knŭk kna đru, ƀuôn Êgơ mơ̆ng tlâo hdră bruă knŭk kna kčăm trŭn. Snăn hmei mtrŭt mčhar rŭ mkra êlan mnuih ƀuôn sang bi đru mbĭt. Truh ară anei, pưk sang êlan klông sang kƀĭn mrŭ mkra prŏng siam, djŏ si klei čiăng kƀĭn hâo hưn thâo kreh kơ mnuih ƀuôn sang. Đi lại cũng như những nơi mà sinh hoạt tập trung đông người của người dân. Êdei êbeh tlâo thŭn hluê ngă, ênô prăk dŭm êbâo klei prăk mơ̆ng hdră bruă 1719 đru kơ dŭm krĭng mâo djăp ngăn prăk, bi rŭ mkra hdră bruă mkăn msĕ si pui kmlă êa yua sang hră sang êa drao. Klei anei bi êdah klă dŭm hdră bruă đru rŭ mdơ̆ng anôk dôk mrâo kơ mnuih ƀuôn sang krĭng Êngên Êbu ngă. Thực hiện cái chủ trương của nhà nước về sắp xếp ổn định, giãn dân tự do tập trung. Êma thŭn êlâo krĭng anei wăl 72, hlăm hdră bruă bi ktlah mnuih ƀuôn sang dua dôk tui si čiăng mơ̆ng wăl krah xã. Mâo klei mđing dlăng rŭ mkra mơ̆ng knŭk kna, mơ̆ng ênô prăk hdră bruă mđĭ kyar dŭm mkra klei hdĭp mda krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă leh anăn krĭng čư̆ čhiăng. Hluê hdră kčah 1719 mơ̆ng Thủ tướng Chính phủ, ba rŭ mkra pưk sang êlan klông. Klă êdi êlan bê tông, êa yua doh, pui mtrang mngač. Đru êlưih jăk kơ mnuih ƀuôn sang hơĭt kjăp klei hdĭp. Êdei leh mâo knŭk kna đru rŭ mkra pui kmlă êlan êgăn êrô, sang hră sang êa drao. Snăn dŭm boh gŏ êsei hơĭt kjăp klei hdĭp. Êbeh 80 gŏ êsei mnuih ƀuôn sang đuĕ hriê ti anei hdĭp mda leh anăn ngă bruă. Để hỗ trợ chuyển đổi các mô hình kinh tế cho hiệu quả kinh tế. Hluê mbĭt hŏng rŭ mkra pưk sang êlan klông, hdră bruă 1719 lŏ đru mnuih ƀuôn sang čan prăk, bi yua kơ bruă pla mjing mkra mđĭ klei duah ƀơ̆ng, mđĭ ênoh ba wĭt. Ƀuh ênoh boh hluăt hlăm wưng êgao, nanao đĭ yuôm, bruă pla yâo rŏng hluăt djŏ guôp hŏng knhuah bhiăn mơ̆ng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Snăn čar Lâm Đồng bi kƀĭn mtrŭt mčhar mnuih ƀuôn sang ƀuôn Êgơ, gŏ êsei mnuih ƀuôn sang ƀuôn Knap ti krĭng taih kbưi, mlih hĕ dŭm anôk pla mjing amâo mâo tŭ dưn bi pla yâo rŏng hluăt. Hlăm sa boh gŏ êsei sĭt hluê ngă mlih mrâo, mra mâo knơ̆ng bruă sang čuê êa, mbha ai anăm jeh, mbĭt 50 boh lip leh anăn 10 êklăp prăk, bi mkŏ mjing sang hruh rŏng hluăt. Pla yâo rŏng hluăt, ƀiă suăi ai, leh anăn hruê mnĭt mmông, snăn mnuih ƀuôn sang lŏ dưi ngă bruă mđĭ ênoh ba wĭt. Mơ̆ng klei ksiêm, jih jang dŭm boh gŏ êsei hluê ngă klei bi hmô pla yâo rŏng hluăt, tlaih leh ƀuôn Knap rơ̆ng kjăp. Đa leh mâo ênoh ba wĭt đĭ mdrŏng, sĭt ênoh hluăt hlăm brô 200.000 prăk sa kĭ msĕ ară anei. Một nửa nuôi tằm có 15 ngày bằng một vụ làm lúa. Nhưng mà chúng tôi so sánh. Êlâo dih gŏ êsei kâo pla mdiê, êdei anăn mlih pla kakao. Mrâo anei mâo klei mčhar mlih pla yâo, snăn sa thŭn pla mdiê mdŭm sa yan rŏng hluăt. Boh tŭ dưn mkă pla mdiê hŏng rŏng hluăt mdê dih. Bi hlăm anăn, bi liê kơ mdiê kăn djŏ ƀiă lei, hbâo pruê kai kbưi. Bi rŏng hluăt knŏng kriê dlăng rŏng 15 hruê mdŭm sa yan mdiê. So sánh giữa kinh tế rau và kinh tế lúa thì nó chênh lệch rất cao. Trước đây người dân là thấy con tằm, người dân đồng bào dân tộc thiểu số thấy con tằm thì rất là sợ. Nhưng bây giờ người ta Êlâo dih mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă ƀuh hluăt huĭ. Ƀiădah ară anei digơ̆ jhŏng djă hluăt ti kngan, thâo rŏng hluăt. Kyua rŏng hluăt mnuih ƀuôn sang mâo bruă mă, ênoh ba wĭt hơĭt. Leh anăn mnuih ƀuôn sang hơĭt ai tiê sĭt kdriêk mâo sang măi ktŭng mrai boh hluăt. Snăn mrâo ênoh gŏ êsei ƀuôn Knap grăp thŭn mơ̆ng kdriêk ƀrư̆ hrŏ ktang. Jih thŭn 2023 adôk knŏng 11,63 kdrêč êtuh gŏ êsei ƀuôn Knap. Truh jih thŭn anei mra hrŏ dơ̆ng. Cuối năm 23 là chúng tôi chỉ còn là 11,63% là hộ nghèo và cận nghèo nữa thôi. Hŏng boh prŏng giăm 640.000 hectar, sa yan dŭm čar Tây Nguyên hruê mă 1.800.000 ton kphê êsar krô, truh 90 kdrêč êtuh ênoh kphê kluôm ala. Kphê anăn lĕ djuê mnơ̆ng pla phŭn, mâo ênoh ba wĭt phŭn kơ mnuih ƀuôn sang krĭng Tây Nguyên. Ƀiădah ară anei, mâo giăm sa kdrêč tlâo anôk pla kphê hlăk truh gưl khua ana sui thŭn, boh ƀiă. Kyua mâo ênoh prăk mơ̆ng hdră bruă 1719 dŭm krĭng mâo prăk đru kơ mnuih ƀuôn sang pla mrâo kphê. Trước đây thì gia đình tôi rất là khó khăn về nguồn vốn. Từ khi được chính quyền Êlâo dih gŏ êsei kâo dleh dlan kơ ênoh prăk. Ƀiădah mơ̆ng leh mâo knơ̆ng bruă sang čuê êa mđing dlăng, đru mbha hbâo pruê kơ gŏ êsei brei čan prăk leh anăn msir bruă mă. Kyua anăn, kâo mâo ngăn prăk mkra mjing war kphê, kâo mưn mnuih mă bruă tŭ dưn hĭn. Mơ̆ng anăn, klei dŏ ƀơ̆ng gŏ êsei êt kjăp hĭn, mâo prăk rông anak aneh hriăm hră. Kinh tế ổn định hơn và có tiền nuôi con ăn học. Xã Đa Sa thì có đông vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Xã mâo 8300 mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Kyua mâo hdră bruă 1719 đru kơ mnuih ƀuôn sang mâo ngăn prăk mkra mjing kphê. Đru mlih klei pih mô rông mnơ̆ng pioh pla ana boh mkăn mđĭ kyar klei dŏ ƀơ̆ng. Klei hdĭp mda mnuih ƀuôn sang ƀrư̆ hruê ƀrư̆ đĭ. Ară anei pưk sang lăn klông prŏng siam doh mngač. Dŭm hdră bruă mkŏ klei pui kmlai kra êlan sang hră sang êa drao mrâo mkra. Jih djăp sang hră hlăm krĭng djŏ klei čuăn knŭk kna gưl mrô 1. Xã gĭr ktưn jih thŭn anei mra mâo yap ƀuôn sang mrâo kdlưn đĭ. Đạt chuẩn quốc gia mức độ 1. Hdră bruă 1719 hŏng 14 hdră bruă hliê, 36 klei kčah ngă, kyua 23 knơ̆ng dhar bruă trung ương kriê dlăng leh anăn mkŏ mjing, hlue ngă mra jing giê đưl, đru dŭm krĭng ta kbưi krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă mđĭ kyar tar kluôm hlăm djăp mta bruă. Địa phương từ tỉnh đến huyện rất là quan tâm triển khai thực hiện đảm bảo là Klei tŭ dưn êdi mơ̆ng hdră bruă anei lĕ pŏk mphai kơ mnuih mâo đru mkah hŏng dŭm hdră bruă mkăn. Pŏk mphai truh dŭm gŏ êsei mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă ti krĭng dleh knap, gŏ êsei ƀuôn knap mnuih kênh ti krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă mâo đru. Hiện thì nó có cái mở rộng đối tượng so với các cái chương trình như là có thể mở rộng đến hộ đồng bào dân tộc thiểu số. Pơdah mklă nik hdră bruă 1719 kčah mtrŭn leh anăn mâo hlue ngă đru leh kơ mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă hlăm kluôm ala lač mbĭt leh anăn krĭng Tây Nguyên lač hjăn, mlih knhuah mĭn mnêč ngă. Amâo mâo lŏ mĭn jưh đei klei đru mơ̆ng knŭk kna, tŭ ai tiê pô gĭr ktưn hlăm klei hdĭp. Ênoh ba wĭt mơ̆ng mnuih ƀuôn sang ƀrư̆ đĭ, klei hdĭp mda mlih mrâo, čăm seh hŏng bruă pưk sang ala ƀuôn ti dŭm krĭng ta kbưi krĭng dleh dlan ƀrư̆ hruê ƀrư̆ đĭ kyar hĭn, jing anôk ƀuôn sang kyar đĭ hdĭp jăk.